Aging gana karita gundaway ket isay-sayang katpalaeng ti Bataka City Police Station. Babaen ti panangidadaulo ni Police Lieutenant Colonel Adrian Gayuchan. Tinaununay nga investigasyon tinapasamak apamaltog iti along Bataka Banna Road. Iti paset na ti Barangay San Mateo iti siyudad ti Batak. Iti agarup alas 7:15 iti Rabii June 5, 2024. Baga ni Police Lieutenant Gayuchan anang ipatulod pa yan ti Ilocos Norte Police Provincial Office ti IT at tumulong amang kita karagiti CCTV cameras ana imuntar karagiti mabalin ang nagdalyasatan ti akin aramid tinasao apamaltog. Nabigbig at ibiktima ket agnagan Marlo Arconado Iborja agtawen 44 na asawaan ken empleyado ti maysa a General Merchandise ken residente iti Barangay San Pedro City of Batak ngem tubo daytoy iti Barangay Gabo Norte iti siyudad ti Lawag. Ni Arconado ket nagsagaba ti tama ti bala kariti nagduduma apaset ti bagina adaytoy tinangitunda kanyana ti ipupusay na gapwanan na ta sigon ti pulisya ket indeklara ti attending physician na ama din na iyabot ti biyag na iti Mariano Marcos Memorial Hospital and Medical Center iti siyudad ti Batak. Sigon ti pulisya ket kadwa ti biktima ti asawa na kabayatan ti pamaltog adigitoy ket agawid akuman iti pagtaenganda iti Barangay San Pedro City of Batak. As of now, ongoing yung investigation na kinakandak ng ating station, and at the same time nagpadala naman ang aming provincial director si Police Colonel Frederick Iobar ng assistance sa mga ibang station and yung mga IT na tumutulong sa amin na para ma-extract yung mga CCTV dito sa mga dinaanan ng ating victim. So magkakandak kami ng ongoing yung pagkakandak namin ng backtracking from paglabas niya doon sa pinagtatrabahuan hanggang sa pangyayari na yun. So we are still conducting our investigation. Wala pa tayong medyo bigay na update, ma'am. So we will inform you kapag may mga nakuha kaming mga updates and lead pa dito sa ongoing na investigation namin po, ma'am. Ang ating appeal dito sa public is kung sino ang may nakakita, naka-witness doon sa pangyayari kagabi is baka pwede na lapitan kami or pumunta lang sila dito sa station is para makatulong dito sa pag-resolve ng case na ito. So we are doing our best effort para ma-resolve natin itong case na ito and hopefully makakuha tayo ng lead. Pinadasmet akinasarsarita ti JCQ News Team ti asawa ti biktima ngem sigon kanyana ket haan na paylaeng ang mapagsusurot ti panunot na gapwanan na tanabigla ken haan na aninamnama ana pasamak ti panakapaltog ti asawa na rason ana katayan na. Para ti JCQ Online TV Channel, Joey Cordero Kiawit nagipadamag. Dahito adamag in padanon kadatayo ti Chase 1010 Aluminum and Glass Works. Agar aramid da karagiti dekalidad a glass works para karagiti pagtaengan nyo. Dagiti patakderyo a building, different offices ken da dumapay a makasapol ti serbisyo da. Masarakan ti opisina ken pagaramidan da iti baba ti munisipyo ti Marcos. Apaset ti Barangay Lydia, Marcos, Ilocos Norte. For more informations, please call or text their cell phone numbers 0917-976-3583 ken 0915-855-1308. Kukwa ken imatmatunan ni Mr. Ginuel P. Agustin Jr.